Indonézia fó ona prioridade ba debate fronteira terrestre ho Timor-Leste. Lia hirak ne'e hato'o husi reprezentante Ministériu Negósiu Estranjeiru Indonézia, Diretór Jerál ba Ázia Pasífiku, Abdul Kadir Jailani, hafoin hasoru malu ho asistente espesiál ba xefe negosiadór Embaixadór Roberto Soares, iha Gabinete Fronteira Marítima, Palásiu Governu Dili. Abdul Kadir Jailani hateten, tinan ne'e Indonézia fó prioridade atu debate kona-ba fronteira terrestre ho nasaun sira ne'ebé fronteira ho Indonézia hanesan Timor-Leste. Dalam pertemuan tadi kita melakukan pembicaraan lebih jauh tentang langkah-langkah yang dapat diambil oleh kedua pemerintah untuk mempercepat perundingan perbatasan. Sebagaimana diketahui bahwa saat ini salah satu prioritas pemerintah Indonesia saat ini adalah menyelesaikan semua persoalan perbatasan dengan negara-negara tetangga, termasuk dengan Timor Leste. Iha fatin hanesan, Embaixadór Roberto Soares agradese ba sorumutu ne'e, nu'udar onra boot, tanba bele solusiona fronteira terrestre entre Timor-Leste ho Indonézia. Onra boot ba ita, simu ha'u-nia counterpart, ninia vizita ba dahuluk mai ita-nia rain, hodi kontinua nafatin reitera prontidaun parte rua nian, atu haree buka dalan oinsá mak atu bele solusiona lalais diferensas ka ou diverjénsias ne'ebé ita iha kona-ba segmentus não resolvidos, liuliu ba ita-nia fronteira rai nian. Tanba ne'e husi parte rua kontinua nafatin manifesta prontidaun, komitmentu, fó nafatin prioridade. Espera ke iha tempu badak ita sei hetan solusaun ne'ebé ke di'ak kona-ba fronteira entre ita ho Indonézia, atu nune'e bele loke dalan luan liután ba kooperasaun ne'ebé ke boot liu entre ita ho Indonézia. Sorumutu ne'e sei kontinua nafatin to'o parte rua hetan solusaun ba fronteira terrestre. Jimmy Fernandes, Jovial da Costa, GMN.